Ha sakao langma gwnangrokni bisingo jotoni swjak langma gwnangno wngkha borok hwnwi hinjago. Phiyaba a borokni tongmungrokno borokno bwtharnani hai. Aroni bisingo niji sak baithang hamjagwi nukhung hukung khaui tongmani bihiknono bumani bwtharmani jora thang sogwio. Obo bo swngcharo chwng tonglai tongkha. Belai uanamasingcha bwsai bai lathi pungsa rwjagwi thwinani nangkha bihik. Uanamasingcha o koktwma kasai phaikha Melagorni Lal Mia Chowmuhani bai nanglaijak amchaio. Bunai bwsaini mung Sumon Mia, bihikni mung Misti Begum. Bwsajwk bo masa tongo 10-12 bosorni. Phiyaba bihikno hamjagwi kaijagwi bwsa bwtwi wngmani yagulo bo borok aswk sijak nukjak borok bo phekjaknai manwio kubul khe borok wng sudino borokno bwtharo, tai borok munisu sago kwrwi wngwi thango, abonino phunukmari wngkha o Melagor thanani amchaini patimung. Paithak jora Misti Begumno saknai nogo tubu phano mwthangwi manlailiya, kabui tongna nangkha bwsajwk tai kabui tongkha bwsai. Wngya sani khe abo hai siya, hamjakma borokno bahai khe bui bwtharwi mankha hwnlai tongmaikha lukurok. Patimungo Melagor thanani police phaiwi bwtharnai bwsaino logi logino romwi tlangkha. Koktwma saimanma joratwi Sumon Mia sal brum brumno phekjaknai manwi chawi bihikno bu tok khlaio. Paithak jora bihikno oklaio phungsa buma baino langma cholangkha bihik Misti Begum. Oboni bumung da nukhung? Nukhungni bumung tumungno juda hwnkhe tamungwi walailai, abono tabuk swngmung. সুমন্তর কি হয়? আমার বাইরে লাগে আর কি। বাইরে লাগে? হ্যাঁ। কিতা অইছে মানে এর উপরে আজকের ঘটনাটা কিতা অইছে? তারা পেমেন্ট টেমেন্ট তো কিতা লইয়া কাজে লাগছে স্যার, ভাই, এটা তো আর কইতাম পারি না। আমরা ভাত খাইতে আছি, তারা ভাত খাইতে বইছে। হ্যাঁ। এর মধ্যে বলে তারা ঝগড়া লাগছে কিতা লইয়া। হ্যাঁ। তো ঝগড়া লাগানোর পরে তো তাইন বলে বাড়ি দিছে তিন চারটা। কিতা দিয়ে বাড়ি দিছে? বাড়ি দিছে কিতা দিয়ে, এটা তো আর কইতে পারি না। ওই দাগটা দেখে বুঝলাম যে ভাই মনে হয় কিছু একটা দিয়ে বাড়িয়ে দিছে। হ্যাঁ। তো দাগটা না দেখলে কিন্তু কইতে পারলাম না কিতা দিয়ে মারছে বা কিতা আসছে। এরপর আমরা আইয়া জল টল দিছি, জল টল দিয়ে মনে করেন একটু বয়াইছি, ফাঁকার তলা নিয়ে হুতাইছি, হুতানোর পরে তুই আমি কই না হসপিটাল নিলে ভালো হইব। তো বাড়িত গেছি, যাই কড়া দিয়ে লইছি, তো লই এবার হসপিটাল তারা দিয়ে গাড়ি দিয়ে পাঠাইছি। আমি কইছি আমার কাছে ছোটো বাচ্চা আছে, আপনার বউ আবার নাই, আপনার বউ আইয়া বসে এদিকে, তো আমি বাচ্চাটা দিয়া তো আমি হসপিটাল যাবো। তে নেশা করে নি তে, কোনো নেশা করে নি? সত্য কথা কন, সত্য কথা কন। নেশা, সত্য কথা কন। হালকা আগে করছে, অন করে, করে না, করে না, অহনো করতেছে। অহনো করে। এটা কইতাম না। ঠিক আছে।